hill far away stored an old rugged crow, dying name of suffering and shame. And I love that old crow, while a gray recent days, for a word of love sinner was me. So I cherish the old rugged crow, fill my throat of peace at last I lay down. I will cling to the old rugged cross, and expect it someday for a crown. Oh, that old rugged
the old rugged cross. Till my troubles at last I lay down, I will pray for the old rugged cross and exchange it someday for a crown, and exchange it someday for a crown. Naimbang nga sa patayo amin. Dating okasyon, naangay kaputa, narano doon si Chimpo nga maidaton nagiti upubing. Ako na iti Bible, ijay libro ni San Marcos, iti kapitulo 10, mangurgito yung basahan iti versikulo 13 aging gana iti 16. At kuna na, adda tattao anangir karagiti ubing ko ni Jesus tapno ipatay na kuma ti ima na kadakwada. Ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus ti inalami dagiti adalan na nakaungat ket kinuna na kadakwada. Palubusan niyo dagiti ubing nga umay kanya kunana. Diyo paritan ida ta dagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Dios. Verse 15. Kunana, laglagi po niyo dinto makastrek iti pagarian ti Dios ti si asinuman adi umawat iti daytoy a pagarian akas iti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na, sinaknot na dagiti ubing ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada sana binindisyonan ida. Ay nanglagyaw? Okay. So, dito itiwagas nga inaramid ni Apo tayo nga Hesus Kristo, idi adda iso na dito yung roboti dagang agministro. At aging gana kadagito yung aldaw, iti sumursorot, iti pamati ka ni Hesus Kristo, iso da ito iti sursorotan naman. No may papan iti panang idaton iti ubing. Amo ken patsik nga adda dagiti salsaludsod, adda dagiti question kadagiti panpanunot yung nang ron ano nakakita kayo kadagiti daduma nga wagwagas iti daduma nga aramidon ti grupo ti kinakristyano. Ditoy binasa tayo iti nasantuan nga surat. Ito'y tayo nga ibasi dagiti aramidon tayo tatang agsapa. So dagiti man naimbitaran nga ag-sponsor dawatok man tumakdor kayo ta umay kayo dito sangwanan. Dagiti sponsor no adda kayo dita. Dagiti sponsor dagiti ubing. May kayo man dito requesting for your people to come in front. Oy, kayo mo lang ti mabinisyon na napasaw kayo. Okay. Sige, dagiti idaduma pa Isong dakay dito tapno itikas takat isaltek tayo nga nalaing. Mabalin nga saan lang nga dito iti panagbalin nyo nga sponsor niya. Siguro nag-sponsor kayo pa kadagiti imon una nga kungkundaway. Ngam iti dati nga kanito kaya't kuman
Itud kada kayo ti karit. Nga ti sponsor, kada kayo dagitay makunang guardian parents ti ubing niya. Dagitay anak niyo, sponsoran niyo. Iti trabaho yo, iso nga naawis kayo, ta maitalak kada kayo, maikumitar kada kayo, iti authority. Authority nga agbalin nga kas maikadwa nga parintes dagiti ubing. Kat siyempre, no single ka ba, no dubli ka, panunutem itang dede kunak nga responsibility no talak. Ay kat serious na yay. May isang seryoso nga banag. Kat kastoy. Da kayo dagitay mabigbig, tinalak dagiti parents, ngagbalin nga guardian, may kadwa nga parintis da, may kadwa nga ama, ina. Tapno habang numakal dagiti nga ubing niya, iti siguro makita yung biyang yo kadagito kat tumulong kayo nga mang i-guide kanya da. Tumulong kayo nga mang i-guide kanya da. Ito no dumakdakal dagito yung ubing. Bumaro, bumalasang da. Noang kayo pa yung matay kat mawitnisan nyo kaya panagdakal da, panag-asawa da. Nang nangro na nga daan kayo palang iti authority, kabalinan, nga mangtod iti advices. Ako na may anak ko. Hanga kasta. Agsingsingpot ka. Kasi ito diyo dagitay maiparbeng nga ito diyo. Ito diyo dagiti kasasayaatan nga ito diyo. Ket no maarami diyo ti kasta in return. Ti Apo bendisyon na nakayumet. So dayta iti role iti makunang sponsor. Dayta iti role ti makunang ninong. Ngam na kayo itata no iturturong ni Apo Dios nga mawit-witnessan nyo na panagdakkel dagiti nga ubing ingana iti sumagpat da iti naistadwa nga biyan. Ay kat pangaasil ta ito diyon to dagitay kasasayaatan nga ito diyaw. Mabalin ba? Amen. Amen. Okay. Sige ala, agtugaw tayo, tamadamdama ta sa ito tumanang tumakder. Sige. Ito na ginatagal dito. Okay, mapantayon nga rod iti kuan, mapantayon nga rodon iti dedikasyon dagiti ubing. Dagiti ubing, yung maididikar. Umayda. Pasam yan agad na kita. Angel cake. Angel cake. Angel cake. Damot mo siya. Good. Ano, tibasa na rin? Godis po. Godis. Well. Angel cake. Godis. Mingon. Okay, kata Santone Kendrick Mercado Santo de Mesa Rider Mercado Mingon. Okay. Alakat kas iti binasa tayo nga kunana iti Bible. Da kayo mat nga parents saan yung pawiran kano dagiti ubing nga umasideg ken ni Apo Isos. Iti biyang yumat kas parents i-guide yo dagiti nga anak yo nga umasideg ken ni Apo Isos. Umasideg iti sursuro ni Apo Isos. O
nanyo nga apan idip-dipindar iti pastor. No anya tinasursuro yo, no anya tinangeg yo, isumot ti isuro yo. Iso nga ti parents, kailangan nga adaan mo yo may papan iti biag ti kinakristyano. Kailangan nga mag-Christianize dagiti panpanunot yo. Tapno, may kam kayo basit, iti lawlawag. Mabigyan kayo ng maawatan. Para meron kang maituro sa inyong anak. Ganon. Paano kang makapagturo sa inyong anak kung wala kang nakikinig, wala kang natutunan? Kaya kailangan para tatlo matungpal niya, dati kaya't ni Apo Isus nga matungpal, matuto kayo sa mga pangangaral patungkol kay Jesus, patungkol sa buhay Kristiyano. Ang buhay Kristiyano ay di kolor. Kasi maraming klaseng Kristiyano ngayon. Oo, pero sa atin, para maintindihan ninyo itong sinasabi ko, ang buhay ng born again Christian, yan ang gusto kong tukuyin dito. At kung ang parintis ay mayroon siyang nalalaman patungkol sa born again Christian, mamumuhay siya bilang born again Christian, mayroon siyang maituturo sa bata. Ayan. Okay. So, ito importante, agbiag kayo kas Kristiyano, agdengag kayo, umasidag kayo kaniya Apo Isos, maadaan kayo kumati relasyon kaniya Apo Diyos, dumawdawat kayo kaniya Apo Isos, babaw iti panagkararag, aniya iti ikas tayo, iti inaldaw-aldaw, sa pulon nyo iti pagayatan na, iti kasta maikang kayo iti panakaawat, maikang kayo mat iti amo nga ibingay kadagitay ubing. Okay. Haan, responsibilidad ti parents nga isuro ti ubing. Dedjay. So nga isuda de kunana ide proverbio ne kunana yay. Train your child in the way he should go. Kat ino na dumakal isutot-surutan na. Kunana niya. Sino ti mang aramid ijay? Dede ti parental responsibility. O, biyang ti parents dayay. Awan iti sabaling nga tao nga mang aramid ijay. Da kayo nga parents. So, dede ti kunana iti Bible. Ala. Tamak na tayo amin, mapan tayo, iti panang idaton kung ni Apo Diyos. Kadagiti nga ubing. Ulitot nga basahin na iti teksto kayo, kung na. Ada tatao anang iya kadagiti ubing kung ni Jesus, tapno ipatay na kumati ima na karakwada. Ngam pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus tinarami dagiti adalan na nakaungot kat kinuna na karakwada, palubusan nyo dagiti ubing nga umay kadyak. Diyo paritan ida takas kadakwada ti agtegikwa ti pagarian ti Dios. Laglagi po nyo adin to makasrek iti pagarian ti Dios. Ti siya sinuman adi umawat iti daytoy ang pagarian. Akas iti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na, sinaklot na dagiti ubing ket impatay na, ti ima na iti tunggal maysa kadakwada sana binendisyonan. Awan ti inaramid na nga danon diti nga inusik-usik kuna na diti ket impatay na dagiti ima na. So tapno nga maristurbo ti turong na, ipatay ko lang ti ima. Mapan ti panagkararag. Kas adipon iti Apo intern ni Apo Dios iti
trabaho nga mangidalan iti kastoy nga akam mangidaton kadagiti ubing itinagan ni Hesus Kristo nga po. Mapatay iti panagkararag. Dios mi nga manakabalin iti dayti nga gundaway apo. Agyaman kami iti panangiton mo iti dayti nga aldaw. Ato'y apo nga nadanon dati nga tsimpo tapno iti kastaw Dios kat idaydayaw mi apo tinagan mo. Saan lang nga baban kadagiti ngiwat mi ngam uray pay kadagiti anak ni apo Dios. Dagiti ubing ni apo iti dayti nga kanito. Idaton mi kingkan ni nagana Angel Cake. Angel Cake Ninggol. Idaton mi kingkaapo ni Kenrek. Dawaton mi apo nga si kakadi iti adang agpatuloy nga nakikaadda ken ni Kenrek. Apo awan iti mailinged kadagita matam. Amom dagiti anyaman nga sulsuli iti biyang na dati nga ubing. Lord, anyaman dagiti kurang. Italek miking kaapo, si katimangan anay, si kaapo Dios ti adang nga mang i-guide king kuana dumakkel, agbalin apo nga nasirbi itinagan mo. Agbalin nga aramid ang apo king kuana dagiti pagayatam iti biyag na. Amami nga nasantuan iti dati nga gundaway. Idaton ni kingkan ni Rider Mercado Minggol. Si kaapo kadi ti adda nga agtutuloy nga nakipag-adda iti biyag na dati nga ubing. Dumakkel isu na apo Dios. Usarem apo itinagan mo kas iti pagayatam. Kas tamat apo kaduam apo dagiti nga parents na amana inana. Siga kadi apo Dios ti adda kadagiti ponponunod na puspuso na apo. Idalan mo isu na. No iti kasta apo tinagan mo maidaydayaw iti biyag da. Wala apo Dios dato iti dawaton may kat siga kadi iti patuloy apo nga mangaramid iti anyaman nga saan mi pa nga dinawat apo. Sikada di ay Dios ken amami nga makaamo iti kasapulan ti tunggal maysa kada kami apo Dios. Numang pay na-mention mi wano saan ngayon amo mi ken patsyon mi gapo na apo iti dayti nga kanito kas ikomitar mi king kadagiti nga ubing italek mi apo nga si kaapo Dios ti adda nga mangiturong kadakwada iti panagdakkel daging gana nga dumanon da iti dadiyay pakaus-usaran da apo. Lord, mausar da kadi itinagan mo dayti tidawat mi itinagan ni Jesus nga po mi. Amen. Amen. Okay. Deta ti nagpasa iti dedikasyon.